Вӑйлӑ, ҫирӗп сывлӑхлӑ, пысӑк тӗллев лартса ӑна пурнӑҫлама пултаракан ҫынсем ӳстересси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗ. Халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас тӗлӗшпе республика та чылай йышӑну тунӑ. Шупашкарта 7500 вырӑнлӑ пӑр кермен хута кайни спортсменсене те, ахаль ҫынсене те пысӑк усӑ кӳрӗ. Пӑр ҫинче ярӑнакансене тата хоккей вӑййине килӗштерекенсене вӑл хӗлле ҫеҫ мар, ҫулталӑкӗпех йышӑнӗ. Ҫапла майпа хоккейла вылякансен шучӗ ӳсессе, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ командӑсем йӗркеленессе шанаҫҫӗ кермен тӑвакансем. Унсӑр пуҫне кунта тӗнче шайӗнчи артистсен концерчӗсене те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Строительство лапамӗнче халӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Паянхи куна подрядчиксем 200 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра сивӗтмелли хатӗр туянма шутлаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама сахалтан та 200 миллион тенкӗ кирлӗ. Подрядчиксем каланӑ тӑрӑх, Шупашкарти пӑр керменӗ федерацин Атӑлҫи округӗнче чи лайӑххисенчен пӗри пулӗ. Хальлӗхе тӗп подрядчиксем пур ӗҫе те хӑйсен укҫи-тенкипе пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра объекта ятарлӑ программӑна кӗртесшӗн. Ыйтӑва координаци канашӗ татса пама тивӗҫ. Чӑваш Ен документсем тӑратнӑ ӗнтӗ. Михаил Игнатьев конкуренци ҫирӗп пулнине, федераци шайӗнчи инвестицие хывассишӗн кашни регион тӑрӑшнине палӑртрӗ. Пурӗ кермен тума пӗр миллиард ҫурӑ укҫа кирлӗ. Проект хатӗрлекенсем унпа юнашар автопарковка тата канмалли вырӑн хута яма палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме хушрӗ. Пӑр керменӗн пӗр пайӗ космонавтика кунӗ тӗлне уҫӑлмалла. Графикран кая юлсан явап тыттарӗҫ. Пӗтӗмӗшле вара кермен ҫитес ҫул декабрь уйӑхӗнче хута каймалла. Кунтах ухӑран перес енӗпе хатӗрлекен ҫӗнӗ йышши центр уҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.